Cześć, witam w kolejnym filmie. Filmie, który powstaje na prośbę drogich widzów. Pojawia się dużo komentarzy odnośnie noży. Co to za nóż, jak ja go ostrzę, jakiej techniki używam. No i stąd pomysł, w sumie inspiracja z Waszej strony, żeby ten film nagrać. Ale zanim do tego przejdziemy, zanim przejdziemy do ostrzenia noży i jakich technik ja używam, chciałem zwrócić uwagę na pewien fakt. I to ja wcale nie przesadzam teraz, ale czy na pewno chcesz mieć w domu ostre noże? Skąd to pytanie? Ano stąd. Z życia, po prostu kochani, z życia. Tu mam takie zdjęcie, na którym jest mój syn w wieku 4 lat. Teraz to już jest mężczyzna dorosły, który ma 26 lat, czyli to zdjęcie było robione 22 lata temu. I wiecie co? Ten facet ma dzisiaj wszystkie palce, czekaj, to jest prawa, tak, prawa ręka, ma wszystkie palce tylko z tego względu, że ja w tym czasie miałem może nie tępe noże, ale ostrość tych noży była czysto sklepowa. Więc zobaczcie, gdyby miał noże tak ostre jak dzisiaj, ten facet nie miałby dziś najprawdopodobniej jednego palca albo miałby przyszywane, bo istniała taka możliwość, że można było palca przyszyć. Nie zawsze to się sprawdzało, ale tak było. A dlaczego? Słuchajcie, robiłem zwykłą kanapkę i chciałem ją przeciąć na pół i w tym momencie właśnie syn złapał, jak ja tym nożem już do dołu pociągnąłem. I no po prostu dzięki temu, na szczęście, ten nóż był naprawdę, miał ostrość, tak jak mówiłem, sklepową i ten paluch mu się nie obciął, tylko miał przeciętą skórę, tak, no prawie do kości. Prawie do kości. Także pomyślcie, jeśli macie dzieci w domu, małe dzieci lub wnuki Was często odwiedzają, tak jak nas, to te noże nie powinny być tak naprawdę bardzo ostre. Ale jeśli już chcecie mieć ostre noże, no to zapraszam na tę instrukcję. Podzielę się dziś sposobem, w jaki ja dbam o swoje noże po prostu, tak? Jak ja je ostrzę. Słuchajcie, teraz żona mi tu podpowiada, stoi za kamerą i podpowiada, że ona tak samo, jak ja te noże za bardzo podostrzę, no to ona kroi nimi i po prostu, no nie zawsze ma taką technikę jak ja. I po prostu ona często się kaleczy, jak są noże za bardzo podostrzone. Bo kroi i tym nożem poleci po paluchach i wtedy już jest za późno. Albo za bardzo roztrzepana. I Albo myśli... tak, tak jak to kobiety nie robią jednej rzeczy naraz, tak jak my mężczyźni jesteśmy zero-jedynkowi, a kobiety potrafią tam kilka rzeczy naraz robić i ja się zawsze śmieję, że właśnie tak jest. Tu mam pomidora i zobaczcie, jak kroić. Palce, nie bierzemy palcy tak, albo jeszcze lepiej jak tutaj kciuka wysuwamy do przodu, tylko palce trzymamy tak, żeby tu jechać tym ostrzem, znaczy w sumie nie ostrzem, tylko nożem po palcach, tak? Tu. W ten sposób, nie tak. Paznokcie schowane. Paznokcie schowane i wtedy to wychodzi dobrze. Widzicie? O, może tak będzie lepiej, co widać? Tu po palcach. Czyli ten nóż jakby się tak omskiwa Tak, po prostu palcach. przesuwamy tylko tutaj, mamy paznokcie schowane, śliskać. ten palec idzie do środka i tylko tutaj po tych dwóch palcach przejeżdżamy w zasadzie po tym, o widzicie? Po tym środkowym paluszku. Tak, po środkowym palcu, lekko przegięte tak pod takim kątem i w taki sposób nigdy sobie nie pokaleczysz palców, nie poprzecinasz się. Nie tnie się, ona się po prostu drze. Później jak podostrzę ten nóż, pokażę, że ta kartka będzie się ładnie już cięła. Teraz od czego zaczniemy? Powinniśmy zacząć od tego, żeby kupić dobry kamień do ostrzenia noży. Ja się dowiedziałem w ogóle niedawno, że to jest nóż japoński. Dostałem go na urodziny jakieś rok temu. Dokładnie rok tak, temu. Dokładnie rok temu na urodziny. Wcześniej używałem takich noży, tylko ten mi się wyszczerbił. Po prostu to był mój ulubiony nóż, którego ja używałem blisko 20 lat. Ale miał być wieczny, miał gwarancję wieczystą, ale później się okazało, że jednak nie ma. Jak chciałem śrubkę odkręcić, tu sam wyszczerbiłem. Taka głupota, Ale jest wspaniały, głupota bo z mojej jest taka strony, ale jest kołyska, tak nie? do ręki. Po prostu idealny mój nóż i jeszcze go używam, bardzo go lubię. A ten dostałem po prostu w prezencie i od tej pory go używam. Do tych noży, w ogóle do obojętnie jakich noży, czy to jest taki nóż z takiej stali, to jest stal chirurgiczna, to jest jakaś stal, japoński nóż, nie wiem co to jest za stan, ale jest bardzo dobry. Używam osełki.
I to jest, znaczy nie osełki, używam kamienia do ostrzenia tych noży i tutaj ja mam taki dwustronny kamień, to taki bardzo praktyczny. U mnie się sprawdza, pokazuję po prostu to, co się u mnie sprawdza. Nie jestem jakimś wybitnym technikiem od ostrzenia noży, jestem kucharzem i u mnie ta osełka się sprawdza. Tu mam gradację 1000, jest po prostu grubsza gradacja do takiej, można powiedzieć, obróbki wstępnej i później 6000. To już jest do polerowania, do wygładzenia noża. I dobrze jest właśnie ostrzyć na obu gradacjach, dlatego że tu doprowadzamy kształt noża, bo ostrze po prostu jest w takim kształcie litery V, tak? Jest tak. I tak powinno być ostrze. Podczas po prostu używania, krojenia, ten nóż się robi bardziej taki owalny, coraz bardziej, tak? I my musimy doprowadzić do takiej V. Na tej gradacji 1000 doprowadzamy wstępnie, żeby doprowadzić ten kształt do takiej V, a na tej drugiej 6000 wygładzamy, żeby ten nóż po prostu był długo. On będzie dłużej ostry, nie trzeba będzie bardzo często ostrzyć. Jak zrobimy na tej tylko, on będzie ostry, ale trzeba będzie to powtarzać gdzieś średnio co tydzień, co półtorej tygodnia, to ostrzenie. Także zabieram się do roboty. Ten kamień namoczyłem wcześniej w wodzie, on musi być jakieś 15-20 minut w wodzie minimum, tak? Namoczyłem go porządnie, jeszcze teraz zleję tutaj wodą i teraz jak ostrzę? Po całej powierzchni. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał Małgorzaty Krygier, na który serdecznie zapraszam. Link do tego kanału znajdziesz w opisie tego filmu. Zasubskrybuj koniecznie. Koniec reklamy i bierzemy się do roboty. Tutaj przy tym kamieniu jeszcze jest taki dodatek, który pozwala złapać nam kąt noża, tak? I teraz tu jak przyłożysz, zobacz, to jest taki kąt, to jest między 15 a 20 stopni. Nie powinien być bardziej ostry. Między 15 a 20 jest taka optymalny kąt. Ja przyłożyłem, mniej więcej wiem, jak to powinno być, bo już mam taką praktykę i nie będę tego używał, ale wiem już, że to przydatne jest. I teraz chodzi o to, żeby po całej długości kamienia przesuwać ten nóż, tak żeby tutaj nie powstała nam taka piętka, tak, na tym ostrzu. I czubek, żeby był również dobrze naostrzony. I teraz tak musimy ostrzyć około 10 minut z tej strony, tak? I teraz przekładam nóż i z drugiej strony też. I teraz jak minutę ostrzymy z jednej strony, to około minuty z drugiej strony, tak żeby ten kąt był jednakowy z obu stron. Czyli minutę z jednej strony i minutę z drugiej strony. I tak 10 minut po prostu na tym kamieniu, czyli 5 minut z jednej strony, 5 minut z drugiej. Po minucie zmieniamy. Podczas tego szlifowania noża powstaje taki wałek, nie wiem czy tu będzie widać od czasu do czasu polejmy wodą. Tu jak przejadę palcem, to czuć, że powstał. Ale to wiecie co, to bardzo dobrze znaczy, że nóż się dobrze ostrzy i teraz na tej drugiej gradacji będziemy trochę inaczej już robić, będziemy wygładzać ten nóż, tak żeby ten wałek zlikwidować i żeby ta ostrość była po prostu już naprawdę, żeby noże były bardzo ostre. Dobrze, teraz zmieniam tą gradację tego kamienia. Teraz będziemy ostrzyć tylko takimi ruchami pod włos. Nie z włosem, nie tak, tylko już będziemy nie trzeba dociskać nawet, na minimalnym takim, tylko w ten sposób. I też około 10 minut. Także minuta z tej strony, później minuta z tej strony i co minutę zmieniamy. I
pamiętajmy, żeby całym ostrzem, tak? I po całym kamieniu przejeżdżać, żeby tu nam się po jakimś czasie nie zrobiła taka dziura. Także musimy ten kamień zdzierać cały czas, to będzie nam taki kamień służył bardzo długo. Równo po tak. całej powierzchni. Po całej powierzchni kamienia. I bardzo ważna tutaj ta piętka, o czym ja mówiłem, żeby to też zdzierać, żeby tu nie powstała nam taka gruda na nożu. Ja swój nóż mam już gotowy, jest naostrzony. Sprawdźmy, czy tnie. Ładnie tnie. O, widać, że nie szarpie, tylko ładnie tnie. I taka ostrość wystarczy. Sprawdźmy teraz na pomidorku. Dokładnie. Ja myślę, że na potrzeby domowe to jest wystarczająco, bo też chodzi o to bezpieczeństwo, prawda? Tak. Także ja używam takiej techniki, ona jest dla mnie sprawdzona od lat i tak ostrzę wszystkie noże. Można też na jakichś prętowych ostrzałkach takich pilnikowych, ale ja polecam bardziej taki właśnie kamień i to na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie, dzięki za lajki, daj w komentarzu, czy przydało się Tobie taka instruktażowa porada, powiedzmy. Porada. No bo jeśli coś się u mnie sprawdza, myślę, że u Ciebie też będzie. Cześć, zapraszam na następne filmy, pozdrawiam i do zobaczenia.